see oli siis A-klassi neljas ja esimene eestlane. Oskad natuke väikseid kommentaare tuua? Ei, rohkem. Rohkem, rohkem. Rohkem, rohkem. Esimene eestlane oma klassis. Võib rahul jääda. Käed tegi lahti. Kõhu tegid lahti. Kõht on lahti. Mis see mis aitas? Ah? Mis kõhu lahtus, mis see aitas? Mis aitas on? Aga te raske teada lõppas. See on nii ligan on selle ees. Ma ligan nii liben on selle. Ma mõtlen, et aga lihtsalt nii auks oli ees. Ei hakka väga riskima. Aine. Ladan ikka esimene ring oli niimoodi, et hoia kahe päeva kehega peas. Sa said sellest paugust mööda ilusti. Nipa napa, niimoodi, et ma sain sitliga peas. Üks pani ju läbi aia ja... Ma sain kutsari peal. Kutsar pani mulle üle siis. Kutsar pani ka lõpsal ja enam käima ei läinudki. Lõpus on nükkud, et sa käima ei saanud? Ei saanud, ei saanud. Teisega ei läinud käima ja ma kardan, et ta külle peal oli siia ise seisma. Kas tal on mingi klapp on, et ei lase lõhku minna, vaata kui pikalt seisab, mingi 7-8 sekki. Ai, et saada. Ära. Paks oli üsul kord. See need on nii teravad, need augud. See vana kui laetas täis sinna muidugi. Aga vana muidu pehme või pehme? See on siuke pehme, aga need augud on nii roi. Kõvad! Jää sa vist augud. Vaad see kõige taugu meie koht seal. Jah, tule. Seal on niuksed augud, niuksed nii teravad, et ei saa üle kuidagi. Lõpuks me seitsime seal välja, mingi see soonavad. See välja. Ja see, vaata, enne finisite. Tuleb nagu vasakud äärest tulla. Andu läks saalt keskelt, ma ootasin, noh, läheb minema, pani nii. Selle täna vähe parem. Konkurente on täna päris palju. Jaa, konkurente ka palju, jah. Aga siin täna lihtsalt ei taha väga viimast panna välja. Järgmine nädal on suur võistlis juba ja muligrass, et selleks hea trennida. Suus. Mis plaanid siis teine start? Finishisse jõuda tervelt. Lihtsalt? Jah. Konkurentsi pakkud äkki? No vaatab, kuidas start läheb, et äkki siis sappavad või vaatab. Eks midagi võiks ikka põnevamalt teha. Saan need siis kundamehed, et kuidas siis sõidu rahul oled? Valga ju kohta küll. No mis see tulemus oli ka täpselt? Kuues. Kuues. Kuues ka, et Thank you.
ära tüüa, jah?